ngày nít cứ tẹt tông chỉ mỗi nông pành hà bay ya bay prophet nâng đầm nọ sài khi mà nông bọ sài chun là bọ phôi nông nía ao lùm ắt đại ai chơi tập bàn bọ phôi nông nía là khi nhom dương dương đồn ná đồn ná có phải chôm chỉ mỗi nông pành hà đây được khi nhom là dây khẳng đang mà bánh mình chẳng còn tại pành hà nó việt tùm hùm tô rồi thông mà tùm hùm tôi pành hà thông pành hà sra bằng hà thương ngôn hơi dương và chôm cục nế còn tại bằng hà tặng lại nút và cụ nẹ nị bốn nữ cụ nâng cụ đại chứ quát chứ cụ bình đông đá đá chứ speaker mà nẹ đáy nắng quát ban chong krong rứ quát ban phở máy phở mổ tơ tam away đại chứa cô cá, away đại chứa cả ta này này menu, rồi chất ta sa, rồi vị phía từ lơ away đại chứa đam hay này bảy hà chẳng lại để cả là nơi nông chuột bọc menu dướng. Stephen Covey gọi bàn group, mình nói tha bảy hà tặng ông nó cứ gọi bàn bảy trai từ chứa bảy ประเภทหรือใบกรมบ่าปន្តែយើងនិយាយថាใบประเภทចុះគឺព្រោះប្រធានបတ်របស់យើងនិយាយថាបញ្ហាใบประเภทអញ្ចឹងយើងផ្សារភ្ជាប់ទៅនឹងបញ្ហាใบประเภทហ្នឹងចុះយើងហៅថាใบประเภทហើយបញ្ហានីមួយៗវាប្រកាសជាមានដំណោះស្រាយអញ្ចឹងបងប្អូនយល់អំពីមូលហេតុនៃបញ្ហាទាំងឡាយនេះហើយនឹងដំណោះស្រាយបងប្អូនអស់គ្នានឹងដឹងហើយថាបងប្អូនត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចបន្តទៀត ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងភាពជោគជ័យក្នុងជីវិតរបស់យើងអញ្ចឹងប្រភេទទី1បាទប្រភេទទី1ជាប្រភេទបញ្ហាដែលកើតឡើងអាស្រ័យដោយអាស្រ័យដោយខ្លួនយើងជាអ្នកបង្កើតឡើងបាទបញ្ហាដែលកើតឡើងអាស្រ័យដោយខ្លួនយើងជាអ្នកបង្កើតឡើងអញ្ចឹងបងប្អូនអរនេះអាចកត់ត្រាខ្លីនឹងបានផងដែរ បញ្ហានេះកើតឡើងអាស្រ័យទៅដោយខ្លួនយើងជាអ្នកបង្កើតបងប្អូនអរនេះអញ្ចឹងភាពឆេវឆាវភាពក្រោតក្រៀតក្រេវក្រោតរបស់គាត់ហ្នឹងគឺតែងតែបង្កបណ្ដាលឲ្យគាត់ហ្នឹងមានប្រឈមជាមួយនឹងបញ្ហាជាមួយនឹងអ្នកផ្ទះខ្លួនឯងឬមួយក៏ជួនកាលអាចជាមួយនឹងខាងក្រៅផងដែរអញ្ចឹងបងប្អូនអរនេះសង្កេតឃើញកន្លងមកដែលយើងឃើញថា បងប្អូនមួយចំនួនដែលយើងឃើញតាមរយៈបណ្ដាញសង្គមដែលអាស្រ័យទៅដោយគាត់មានភាពឆេវឆាវនៅក្នុងខ្លួនគាត់មិនអាចគ្រប់គ្រងអារម្មណ៍របស់គាត់បានគាត់មិនអាចទប់អារម្មណ៍របស់គាត់បានអញ្ចឹងក៏គាត់ធ្វើការសម្រេចចិត្តឧទាហរណ៍ថាករណីគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ឲ្យកើតឡើងប៉ះពាលគ្នាបន្តិចបន្តួចប៉ុន្តែអាស្រ័យទៅដោយគាត់មិនអាចទប់កំហឹងនឹងបាន มันอาจตบอารมณ์เชลชาวมัวเมาคังរបស់គាត់បានអញ្ចឹងគាត់ធ្វើការសម្រេចចិត្តពេលហ្នឹងបាទជួនកាលទៅគឺគាត់វាយគេជួនកាលទៅគឺគាត់បុកគេស្លាប់ជួនកាលទៅគឺគាត់តេអឺទាញកំភ្លើងមកបាញ់ទៅលើបាញ់ទៅក្រោមឬមួយក៏ធ្វើឲ្យគេមានបង្ករបួសស្នាមផ្សេងៗឬមួយក៏គាត់សម្រេចចិត្តធ្វើអ្វីមួយយ៉ាងតាមរយៈកំហឹងរបស់គាត់ហ្នឹង ຈັ່ງວິປາປໍຕໍ່ດອນແນ່ດະໃດໃຫ້ກໍວິບັງກໍໃຕ້ຈະປັນຫາກາດລາງມາອັນນັ້ນແດ່ຂ້ອຍມັນຫຍັງຖ້າປັນຫາແລະບັງກໍລາງໂດຍຄົນອ້າຍກາດລາງມານັ້ນຄືອารົມອารົມຂອງຄົນອ້າຍນັ້ນຈັ່ງສມັດທະພິບໃນក្នុងການຄົບຄອງອารົມຈັດໃຈອารົມຂ້ວາພິບອັດທົມົດວ່າໃນເພດແລະມີປັນຫາກາດລາງມາໃຫ້ກອດສໍາຫຼັດຈິດດ້ວຍອารົມນັ້ນແຫຼະເພດນັ້ນອ້າຍຄື คือได้ជាបញ្ហាកើតឡើងមកហ្នឹងបងប្អូនអរគ្នាអាស្រ័យត្រឹមខ្លួនឯងបង្កឡើងអារម្មណ៍ហ្នឹងកត្តាទី2នៃតាក់ទងជាមួយនឹងខ្លួនឯងហ្នឹងគឺចរិតខ្លួនឯងបាទអញ្ចឹងបងប្អូនអរគ្នាយល់ទេណាពីអារម្មណ៍បាទពីចរិតក៏ទៅតំចង្អេងចង្អាងគ្មានសុជីវធម៌របស់ដែលខ្លួនឯងច្រើនតែសម្ដែងបញ្ចេញទៅតាមដោយសារតែយើងជានរណាចរិតយើងជានរណាហ្នឹងអញ្ចឹងវាបង្កទៅជាបញ្ហាទៅដល់អ្នកដទៃ
và chẳng bằng hà nó cứ việc cả lang là khuôn ai thế mình mẹ đại nhạc là tê thế à. Tùm lóp na mùi tùm lóp ạc rạ na mùi và tùm lóp ạc rạ na mùi đại khuôn ai tay tay bằng co lang tùm lóp nó không ca sầm rãi chất mình bị cha là na chơi xăm mục rau tùm lóp nó không ca ruộng tàng bằng hà sau cặp hiệp cho chúng bạn nhà sau gặp phép miền ở Nam mình nhé đấy cái bằng co bạn nhà nắng ở khuôn ai tên miền ở khuôn dương thế này chỉ nè bằng co là chúng khuôn dương chỉ nè bằng co bạn nhà nắng lang mà cứ ca hộp chọc tùm lóp nó không ca hộp chọc đói mình prong prayat đói mình miền ca chơi rứa đói mình miền đây đang khuôn hộp chọc tới tam ở rắm clean hộp chọc tới tam ở vậy đây chia tùm lóp rồi bằng khuôn ấy xong tốt và chẳng cả ta chẳng ăn năng lang cả lang máu này vì bệnh hà sốc phiêu cả lang máu à sai từ đây khuôn dương thì mình miết là na thì riêng mình ai tận tu nè là tây tha bệnh hà mình ai tận tu sủng cung mình ai tận tu tư nè đại kỳ thưa ca non châu chạy chạy u thế ho tha phải lại chơi mà hô bà ha đại miên chiết kỳ mi riêng mình ai tận tu khi ban tê vì pro dương chỉ nè chưa được từ tinh vào mà nhâm vì pro dương khoa ca prong phải giặt khoa ca khoa nửa smart ở đây này ca từ tua khoa tơ chủng pua chỉ vật ở bóc luôn anh dương mình miên phiếp mà cha ca dương mình miên phiếp chỉ nè đắc nom ai đắc nom chỉ vật ở bóc luôn anh dương mình miên vì nấy luôn anh nông công ca cục cong à ca hộp chọc ở nằng rước mũi có cục cong là tầm lót mình là o mũi nằng và chẳng cả ta tìm muối rồi bánh hà tìm muối để cả làng nó cứ kia hai tháng cứ chia bọc hết này bánh hà để cả làng ở sài để đói luôn anh chỉ là bằng co làng à rầm chẳng bao phôn bị cha là ná từ lừa cả ta này à rầm rồi bao phôn anh cả ta này chả rắc rước muối cọ cặp rồi kia giả để luôn anh sầm đầy từ nẹt được tí nó đại viêm ách bằng co tới chia bánh hà năng và hai năng tụm lọp à cọ na muối nơi không ca luôn nơi không ca thua ca sầm lại chất đại viên non ở việc ca tới chía bành hà cần lỏng màu và chẳng vì ai bóc ôn khi ông ai thua ca bỏ sai phần nắng ở tẹt trong chỉ mùi nằng bành hà tì mùi và chẳng bóc ôn ai rộng nặng mới thà nơi không chủng phúc tì mùi nằng chủng phúc tì mùi để bẹp bon chỉ mùi nằng bành hà nằng rồi mùi phổ tì mùi bành hà nằng cứ bành hà để bằng co láng đói khuôn ảnh này đại khuôn ai, nó bằng phôn này, và chẳng đôi chân ấy đầm nó sai mình, và đôi chân đầm nó sai như vậy bị đầm nó sai mình, chẳng đầm nó sai cứ dương đo sai chỉ mũi nắng khuôn ai, đầm nó sai đá dương ai tụt cắt nơi khăn ca đại bánh hà về cả làng về dạp bèo dưu ổng vãi như tên mục tiết và chứng ca đọc sài cứ đọc sài trong bố khuôn anh mình mến đọc sài trong bố nẹ đợt tây đề vì bố hết bánh hà thì mùi ní cứ chưa bố hết bánh hà để cả làng à sài đói khuôn dương chỉ nẹ bằng cò làng chứng dương châu mò đọc sài nơi khăn khuôn dương và chứ bà phụ ôn ách vơ tà lập thôi cơ rối bà phụ ôn xa mọt trọng dùm bố khuôn ách bà phụ ôn bình đất mơ tờ lơ bạch bắt này ca rô nơ rồi bà dương cần lõng màu ta bà rộp hết bà nhà hà ti muối đại bằng co lăng đại khuôn ách này bà xin ai thì bà phụ ôn xa mọt trọng dùm bố khuôn ách này bà phụ ôn rộp ách rộp mơ khơi như thà bà nhà hà ấy khá đại lõng màu cài lăng nắng đời xa khuôn ách này thời ta mà quấy đại khi ông thưa à tha thì bài chú nào bằng phổ nội thế chấm bút phổ hết bài hà thì mùi nồng chấm bằng phổ vơ tập lọc thoi khỏi vinh tá bắt vì sao đâu có nông chỉ vật bao dương dương thọc cát lang được bài hà cả lòng mau à sai tại đời khuôn ai nắng được khi ông rịp rọ bằng bánh mến à rắm chả rắc à cặp bạc kệ là giá hay nâng tùm lọp na mùi ở nâng khi ông rộp chấm nói đá sầm khăn do mau ai bằng phôi nó hết thưa ca bị cha rồi nè chứng dương vơ tập lập mao ở tây tập ca vơ tập tới ở tây tập ca là bọc khuôn dương vinh bắt vì sao bắt bọn này ca luôn nơi còn lỏng mao
ta miền bảy nhà hà ấy khác đại ca lang cả lão mao bịa tây đại ca cả lão mao nó đại việt châu nơi không có phép tìm muối ní đại việt ca lang ở sài đời khôn dương chỉ đẹp mong cò mong phồn ai rộng nặng mơ mà mong phồn ai rộng nặng mơ chắc bờ sơn ai chỉ đầm nọ sài cứ dương thật đó sẽ dùng phu khôn ai bởi vì bẹp con chỉ muối nâng ở rắm chay chay bao dương đại tay đang mong cò ai tây chỉ bảy nhà chúng bảo bọn đồng nghiệp nó tay màu riên sâu màu riên màu vất hạt nơi không ca cướp con ả rầm chắc chay nhà rầm vất hạt nơi phim ớt mốt và tốt cắt nơi ở phim chêu chai rồi bảo dương nơi không đầm nã ca nà muối đại dương cũng bông phải chôm tới nâng bành hà nà muối nữa chia viên nơi ca xâm lạc chất tiền lai đại dương cũng bông tái sẽ thật nơi không ả rầm à vị chim miền à rắm treo chai à rắm mua mày à rắm à khăng và chia viên đại khát công thưa ca sầm lại chật và công thưa ca sầm lại chật nơi bế đại dương cùng bông tái miền à rắm à vị chim miền nâng cả làng màu và khi ông có bàn chạy chạy trở lại nơi không cảm về thì the power of change chứng ca vượt hát nơi không ca cướp cướp à rắm rồi bỏ dương vượt hát nơi không ca từ tua nơi phía ớt mốt nơi không phê đại dương cũng bóng bởi chôm tên ở vầy mối đá thưa ở dưỡng miền bành hạ khăn khăn cả làng mà dân bóng phô đọc niên là cái nhóm dương chia mình ốc dương tay tại miền viên đơn dương nơi tại miền cầm hắn thế miền là nào mà nét đá mình miền cầm hắn mình chạy khăn nụ tê à nếu bóng phô đọc niên dương dương tay từ tua qua chắc vì vô dương chia mình ốc dương mình bèn chia xung bay tập rác có và về sân đó có quát có lúc miền ả rầm khăn mùa mà đá nửa bên đá ta chủ chủ thưa báp câu nửa bạc quạt mà đây chính là cái miền ở nam mà nè là chia phát pi pi cầm hăng đi pi ca khăn pi ca mùa mà rứ ở vậy đại sở động máu tha ả rầm ạ vậy chỉ miền nội đi và ả rầm bạc tất chất ả rầm dư hai tha depression nó thẹn tất chất sẹt nâng tạo nâng cứ ai chiên tạo đo ca bằng co tới chỉ bành ha ở vậy mùi và ai bạc bò đo chỉ vứt của thả bán ai bạc bò tạo đo kê chmua kê tử dốt ai bạc bò tạo đo rừng bằng co ở việc căn bành ha nó việc căn là thông là ứng à sai tạo dương mật ai cục krong ở rộng nâng bàn chẳng đo sẽ giấy bành đầm nó sẽ cứ đo sẽ giấy của bố khuôn ấy chẳng đo sẽ giấy của bố khuôn ấy bằng bộ từ riêng cục krong ở rộng chế ắt mốt vực hát nơi khôn ca phần dìa ca sầm ra chất vực hát nơi khôn ca phần dìa rước cục krong ca bằng tranh phát tử cam ở vầy mùi nơi bê lại khuôn ái cùng bông tái miên bánh hà cùng bông tái miên ả rắm à vầy chì miên năng chia viên ca thưa ca sầm ra chất nơi khôn bê năng vực hát ả năng dương trâu tại vực hát ả năng và đôi phía xa để dương này dây lên phong men phong rồi ta khăn tay khăn tay khăn tay khăn tay á nè và chẳng khăn tay khăn tay khăn tay ta bất ọt mốt và chẳng dương ọt mốt bằng tay ọt mốt bên nó miền này ta thư mất dương cực con nơi ả rõm mùi nắng ả rõm đại cùng phong tập đại cùng phong tập bọc tranh màu nắng cực con ở nắng ở dương khăn tay nắng công đại khát công phải tranh phát tịch cam mà vậy tưởng ó công thưa ca sầm ra chất ấy tưởng ó không làm mà ca nó ảnh đang thầy dưỡng bao phôi nó tươi cho lòng cạn tươi thưa ca vật hạt cho buộc quần anh ai tha ca châu rùm cam vị thi sẽ khá xả lá để vẹo phôn chỉ mùi nâng chất tử xác có chưa chùm rớt đó là ó mùi hay khi ông chưa tha viên chi chùm rớt đó là ó đại bọt vì sao bọt khi ông ní cứ khi nhóm cho lòng cắt nơi cao bằng nông bằng đà từ tuôn cao bằng vật phần này khăn chất là xa nóng cho là tiếp thua ở khi nhóm ai cực cồn ả rắm chặt chai ả rắm rồi bỏ khi nhóm ban là o bà sao bằng phót mặt đó là bền nì và khi nhóm ai hiền á an thà khi nhóm ai cực cồn là o bà sao phót bằng tay mình mến miên nây thác khi nhóm mình chạy khăn khi nhóm mình chuốc bánh ha với mỗi cả làng tê cứ khi nhóm có chuốc miên bọt bà sao đó khi nhóm có khăn khi ông có mùa mai sắp bài giảng đó, phần tế cần lo mắc khi ông ai hiền an tha khi ông ai khi ông bán cục cồn nâng chặt chay
bàn lò bà xá vì bố khi bàn chóng cắt nơi ca bằng đông bằng đà nơi ca bằng vắt nâng ca ọc rôm phần này kháng chất tử xa nơi ấy đồng nó sai mưu tiết chúng ta bỏ sân chỉ bẹp con chỉ mỗi nâng phép cháy cháy rồi bỏ bóng phổ nọc nế phép ở vậy để dương chập khăn chập kêu kào nó ai từ dương dương chô tự cảm vị thi phương vị bà xà ná rồi dạ bên mùi sạp bà đá rước bì sạp bà đá cho lòng cắt bì bày vẹt và hai chị ai chui bóng phổ nọc nế ai dương ai miên cầm rạch này ca vô đăng phần này kháng chỉ vật tầng mùi cầm rạch tiết hay dương miên sa mạc tập hiệp miên dịch đây đang khuôn được không cả cực cơ năng chặt chay hiệp chay trái ở rộng mô mai của bao nhiêu bàn lo và xa phòng này chẳng cầm vị thi vị bà xa ná có ai chú ý bằng phổ nọc nế hay mùi tiết cứ riêng thư sa mạc thị và riêng sa mạc thị chẳng sa mạc thị có vì bàn chú ý thư ai hiệp đại được bao nhiêu nữa temperature bao nhiêu nữa sẽ tăng được phép lan cầm đại nó cứ ở việc sọc cho phòng này những ca thưa sa mạc thị và hay ở mảnh mấy này khi mà dễ cứ bờ sân chỉ bằng phôn thọ cho nó cắt cao bằng đồng bằng đá cho nên dương từ tu ban nơi sa mạc tập phép đại dương hay tháp phép trên đất non to luôn personal leadership rồi môi cổ che nơi vô đăng tuyển cho tới sáng năng ca cầu cầu nắng à nắng có vị trí mà vị trí mặt chiếu bái rồi vị trí sa mạc tập phép đó ở xa mỗi sản phẩm thiệp chỉ là được nòm to khuôn ở bỏ dương này anh hãy khi ông bàn cho lòng cắt ở nâng màu khi ông bàn cho lòng cắt và tâm bất khi ông bởi sân chỉ khi ông đăng hôn ấy vì bạch bát hôn nơi khuôn ở tây tạc cá là lòng máu bỏ vót bát vì sao đây khuôn ông của xa rồi bỏ khi ông bục mà đài bóng phôn khi ông cứ thiệp chỉ là cứ bộ bình tật đời thiệp treo trai mua mai khăn phục mà đai bong phaôn bong nhom nó chẳng dừng khi ông luôn nơi khôn ngọc bạn để than năng cả lỏng màu chẳng thọ khi ông khơi tha khi ông từ tu ban ca thọt chầm lỏng miền ca thọt chầm lỏng vì mạch chật than nơi nơi sừng cung gro sa là bọc nhom môi chầm này thông chẳng khi ông đăng thạc khi ông có miền ả rậm khắng mua máy trà ấn phòng đá bàn tay để xa tại khi ông chọn cạn nơi ca bàn đồng đá ca áo bồm phải khang chật sát hay khi ông có vượt hạn nơi phép chỉ nè được nòng cho khuôn của lòng mà chán hay khi ông có mình đông mình đa sẽ khá cam chỉ chán mơ nè chẳng thua ở khi ông miên sẽ mà tập hiệp răng mòm nơi khuôn ca cực cồng à rộng rộng bọc nhau bàn lo và xa chẳng vì bác sản á có khi ông thọc cho lòng cắt mùi sạp đa ấy đáy của lòng màu nắng bọc khi ông còn ai nòng ai bọn phổ đồng hết từ cho lòng cắt nơi cam vị thi tặng ổn nóng riêng thua sản mà thị cho khuôn có bàn và anh ấy ai cực cồng à rộng chúng cana dương cột cờ à rắm rồi bao dương bán dương miên mình đẹp sẽ ca dương miên sẽ đây đằng cuốn dương mình sầm lại chất nơi không biết là dương cầm bông khắng cầm bông tè xét cầm bông tè bạn tập chất cho máu chẳng cứ anh ấy để khi hai thai chia đầm nọ sai du ông vay chỉ mua đồng bằng ha để cả láng ở sai tiền đói khuôn ai gì nè bằng cò lại nằng cái prai tụm lọp plap đô tụm lọp đai mình là o đầm bầy chi viên được bành hà để cả láng từ ngày mốt à sai trở đời tụm lọp à sai trở đời cắt và kệ để già ế để già bật rồi bỏ dương to khuôn dương này chẳng chấm nói tim muối cứ chỉ bành hà để cả láng à sai đời khuôn ấy nè chẳng đồng nó sai cứ trôi mà không khuôn bỏ dương cái khay đọt sai ạ thì vọt khuôn dương tơ mùi cầm rạch tiết tam để dạng ca phát đo lao khuôn ấy nâng ở nơi chùm này đang phần này kháng chủ vật phần này kháng chất tử xa phép chỉ nhạc đất nòm và ai nâng có riêng vì phần này chủ vật tam để dạng ca châu tư tử tùa dục nơi nơi chết thưa sở mạc thị rưu mùi có thưa vì phát sản á vì bố kê miên cam vị thi là o mong phát nơi khôn ông rương phần này ca thưa vì phát sản á này và chẳng ảnh ấy cứ bành hà tìm mùi và chúng trong đấy thì mỗi ta bằng phổ đặc nè, phần mà nè yul nơi bài hát thì mỗi ní, rồi tập hết nơi bài hát thì mỗi ní xôm cầm bàn thái jazz nè mỗi phong bản, xôm cầm bàn thái jazz nè mỗi bản sena chỉ bằng phổ yul nơi vậy để khi bỏ sai nơi trong đấy thì mỗi bà xong chui comment yes nè mùi phong bà
Ok, chẳng dừng cho mà prophet tí pí. Prophet này bánh hà prophet tí pí. Tí pí cứ bánh hà đại cát lãng. Và bánh hà đại cát lãng à sáy đau nét đợt tí khi nét bằng cát lãng. Và nét đợt tí cái bằng cát lãng được bánh hà năng. Mình dạy như vậy xô sạp hà. Chia prophet bánh hà tí pí cứ bằng co lang đầy nẹt đợt tì và chẳng nẹt đợt tì kia chỉ nẹt bằng co bành hà năng lang mau nó bằng phổ đọc nhé nẹt đợt tì kia bằng co bành hà năng lang mau và chẳng nẹt đợt tì bằng co lang mau à sai tại đòi ấy đôi khi nè cứ à sai tại đòi à rắm rồi bỏ kế, ế rồi dạ bót chả rắc rồi bỏ kế nâng và tùm lọp rồi bỏ kế nâng à quay đại chì kê chia nổ ná nụ đại kê bằng co bánh hà nâng lang mau chùm mối nâng dương nâng và chân vì ai à sai tờ lơ bục côl to luôn bục côl mà nẹ nụ bà bộc côn mà nẹt na mũi nữa đại chỉ nẹt bằng co lang tùm lóp ế để giả bắt chừng ấy chừng ngang treo chai mua mây à rắm khăn sầm ba ấy xen xen nhung phep khoa tùm lúa khoa tơ bà phep mình sầm trăng khăn ông tùm nẹt tùm lóng nửa caro si sau bài giang thằng ăn chăng bộc côn mà nẹt bằng co bảnh hà năng cả lang mau đứng mua cần nẹt đó tí nữa đại khi bằng co lang máu đại dướng tới tùm nẹt tùm nón chùm mũi kế tùm nẹt tùm nón rọc xi chui đô xem chùm mũi kế nấng chấm bảy hà nó bằng co lang đói bột cốt mà nẹt rứ nẹt đợt tí nè bà đại đầm nó sai bà đầm nó sai số bom phun sấp năng đầm nó sai chấm bảy hà bay giáng đầm nó sai thật dương thương mày đầm nó sai cứ dương tí mùi xong bóng phòng này nó tròn trăm thả dương mình ách thơ ca cài prae à tạ trả rắc à cắp và kệ là già rứt này dây chia sở rộng máu thả dương mình ách cài prae nẹ đợt tây ban nô tê dương ách cài prae ban nô tê vì bố quát chia nồn nà vì bố quát chia mà nút đại miệng chả rắc bẹp nà vì bố quát chia mà nút đại miên ả rắm bẹp nà vì bố quát chia mà nút đại miên tùm nút khâu trai bẹp nà vì bố quát chia mà nút đại miên tùm lọc bẹp nà nữa cứ quát nâng nơi ta đọt đai bẹp nâng chẳng dương ớt đắng dương ớt xoa quát dương tư thư ca tùm lẹ tùm nón rộp xì chùi đô cho mùi quát bằng co tới dưới bành há cả làng màu và chẳng ở quấy để bong phong đồng nhiên là nhóm dương trai dùl dương trợ đăng tha mà nút khóc khóc nè và vì miên mà nút là ó vì nâng có miên mà nút à khóc và chắc bóng phóng trợ đăng mà nút à khóc miên nâng không sống cùng mà dưỡng hai miên chả ơn tiết đôi khi ông thơ lọc này dễ chai chai rương cả lõng mau rương cần kẹp nâng xa đầm rây ấy nâng cứ khi ông này vậy cả làng máu nó cứ này vậy rừng đang làng máu nó nằm bấy ở bao phủ đằng miền đó vô đăng thành được không sủng cung rồi bao nhiêu miền ở bờ là o mình đâu là o mình đâu học cọ mà chắc đầm nó sai xua thà đầm nó sai thưa mình chắc đầm nó sai thì mỗi bao phủ trời đăng thà dương mình ác tứ phật đô cai prae tùm lóp đồ nam mà nẹt bàn tê lutra tại kế phát đô khuôn kế tại dương ní hiêu mình ai thế tai dương tai tại ai phát đô cai prae tùm lọp rồi bỏ dương bàn chẳng dương đồng nọ sái cứ dương mình trở từ cai nẹ đợt tì đi còn tai dương máu ạ thì vọt khuôn dương ở từ môi cầm rạch tiết ở răng băng từ môi cầm rạch tiết đầm bấy từ túc tối chùm môi nắng bộ côn và phê nâng từ ngày cao đại dương ai nâng đại dương ai nâng bởi chôm bộ côn và phê nâng to từ tiết hồi ngày cao tới cư dương nâng miên phiệp
sọt chùm nến dương nâng miên phiếp răng băng dương nâng miên vị chia côn tầng môi cùng rất tiết nơi không cá tốt tốt cho mỗi bộ cô bạc nâng chẳng khi ông này dễ là nguyên thả cùng bắt đáo từ lơ cá cái nét đợt tì bắt đáo mà lơ cá áp thì vọt khuôn anh áp thì vọt khuôn anh nơi dứt thật xa nơi không cá từ tốt tốt cho mỗi bộ cô bạc nâng nơi không ca từ vị thi sát nơi không ca từ đắc sai chủ bài nhá chủ mối được một cô bạn nằng tặng ca cho cha prau ca cho cha rừng mối của prau thời cho bắp cứ lời dừng và bà sân chỉ bằng phôn chưa được ca cho cha bằng phôn của từ vực hát nơi chủ niên vị chia côn nơi không ca prau sai tẹt tông nơi không ca cho cha chủ mối nắng một cô bạn nằng dương trai vực hát thuận ai nơi khăn ông ca từ tuôn ban nơi chấm nét đăng ẩm pi mình nu khi hai tha chấm nét đăng đi chấm nén ẩm pi mình nu people skill đấy nè bằng phần này và chấm nén đại dương trai yul squal mình nu ngoại ban từ lùng từ lệ mình tách vì pro nơi pe đại bằng phần này dương chọn cắt nơi ca ẩm rum ẩm pi mình nu rưng môi cọ mình nong mình đá cam thi sika sạp xem xe ăn sẽ phải ở bàn chén hay là bắt vì sao nó không chịu được bao nhiêu phong lúc bao phong đầu tiên nằng miên chùm nĩ nơi không ca đại dương cái hai thay chùm nĩ mình nấu á rồi mỗi cái chùm này đang ẩm pi mình nấu nó miên đây thà dương riêng ẩm pi chất là sao bao mình nấu dương ai tu tì dương ai sman tụ bay tham mình tiền óc còn dương ai squal ẩm pi chất là bao mình nấu khá đai chứ nó phải đại dương miên vị chia côn bạn đang miên chùm này đang miên chùm nĩ anh bạn đang nơi không khuôn bỏ dương chứ dương ai tụt tổ được đọt sai chùm mũi nắng ở quấy để ai đang phải chôm bánh hai để ai đang phải chôm từ ngày một bàn này bàn tiệt này và chứ plato nơi vị thi sát nơi không ca phải sai chạy tông chùm mũi nắng bộ cô group phải hết ta dương chạy tông dương phải sai chạy tông dương chụp cho cha thì dễ dàng mách rứa muối có riệp trăm ệ là giả bắt là bao nhiêu dàng mách chồng buộc bục cô đại miên ệ là giả bắt xem như thế nào vì pro một đối với anh đôi khi này nẹt khác có tăng tay nẹt khác có mắt chặt nẹt khác có si ở rắm nẹt khác có treo cha nẹt khác có mình smart trăng nè khác cò mình miên tụm nốt khoác tơ nè khác cò mình cửa đốt bẹ sầm đây nè khác cò mưa khơi tận lôi nè khác cò sập mặt vàng chẳng tay để không bị rọt chẳng nơi pe để bao phô được kia dương đăng nết tam phất thực hiện bọn nó khi mưa khơi tha khi mà chơi rồi mà chai nó bị vút đại sạc khi mưa khơi nha viết chỉ mê riêng đây chỉ vật mui chỉ mê riêng mỗi đầm bay như ai áp thì vót nơi phết chỉ là đặng nón to khuôn ở bao nhiêu tơ mỗi cầm đặt tiệt ban tẹt to chỉ mới đồng bay nhà hà năng chắc ạ chấm nói tí pin đi cứ chỉ tu tới mình bờ sân chỉ bao phôn mình toàn mình thoát an sẽ phơi đứa mình toàn trong các ạ cam về thi bờ đá nắng rư mỗi cờ mình đã lư ca chai bao nhóm chỉ tu tới dương chân tay quay bờ há rư mỗi cờ minita đặt tùm lẹ tùm nguồn nắng tơ lơ nẹ đợt tây nơi không vì thi xa để cả đo sai bành hà rồi bỏ dương và bán tay ở nắng cứ nhóm cò mân để dây tha việc khó đây vì bố ca đo sai vì miền đo sai để cả cho cha nâng ca đo sai đói đời rương phải cho bạc à nắng cầm bóng phôn thầy trẻ cho cha bóng phôn thầy cho cha dạng mách phát đau tơ lơ ở ấy để bóng phôn chăm cho cha chăm đo sai nắng bởi phơi cho bóng phôn thầy đăng thay dương pra phơi cho bạc bài na tầm nẹt tầm nón dạng mách ấy dạng mách dưỡng tay che tay biết bảo sao đang tay vô đăng à ao nung tự dưng vô máu tụt tổ nơi chỉ vật được bao nhiêu mà to được tiệt bàn mà bắn tay ở vậy để khi ông hai tha đồng nó sai là o và sao bằng pot đá dưỡng mình đo sai ở vậy để cao lang hao ấy đi bàn tay dưỡng vực hắt luôn dưỡng đập bay tụt tổ rưu mũi của ca phía mình áo ấy ở ba nhà hà nắng việc ca lăng bật to từ tiết ở quay để ca lăng hói việc ca lăng hói cho
đài quanh hai đại ca lang hơi nâng vì cả đời xa tại mẹ đời tây nâng chứng dương máu liên sâu vực hạt vì chia quân bỏ dương tăng mũi cầm rất tiệt làm bay tục tôi chỉ mũi nâng một cô bạn nâng đái dương miên hà để phây tha ngày cái ai đang chuốc tiệt mình chia mình phát đấy ai đang chuốc tiệt bàn tay dương chuốc ngày cái dương chuốc ngày cái cứ dương miên vì chia quân អបប្រសាជាមុនអានឹងដែលខ្ញុំហៅថាជាដំណោះស្រាយយូរអង្វែងគឺយើងមកបង្កើនវិជ្ជាគុណផ្ទាល់ខ្លួនរបស់យើងបង្កើនវិជ្ជាគុណផ្ទាល់ខ្លួនដល់ខ្លួនឯងហ្នឹងបាទអានឹងជាដំណោះស្រាយយូរអង្វែងរៀនអំពីការអស្គាល់មនុស្សស្គាល់ចិត្តសាស្ត្រស្គាល់ចេះអាននៅទម្លាប់អីយ៉ាបទរបស់មនុស្សហើយយើងមករៀនអំពីវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការប្រស្រ័យតាក់ទង យើងហៅថាคอมมูนิเคทណាប្រស័យតាក់ទងឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពជាងមុនតើចំពោះមនុស្សដែលប្រភេទដែលគាត់បែបមឹងម៉ាត់យើងត្រូវនិយាយបែបម៉េចមនុស្សដែលចូលចិត្តតែគិតតែរឿងលុយគិតតែរឿងប្រាក់ចំណេញឬមួយក៏មិនគោរពពាក្យសម្ដីមិនមានទំនួលខុសត្រូវមិនស្មោះត្រង់តើយើង មានវិធីសាស្ត្រយ៉ាងម៉េចដើម្បីយើងទប់ទល់ជាមួយគាត់នៅថ្ងៃក្រោយអានឹងបងប្អូនអរគ្នានឹងត្រូវរៀនអញ្ចឹងដំណោះស្រាយយូរអង្វែងនោះគឺមកផ្លាស់ប្ដូរវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការជួបប្រស័យតាក់ទងជាមួយនឹងបុគ្គលទាំងអស់នោះរបៀបនៅក្នុងការនិយាយរបៀបនៅក្នុងការមើលមនុស្សបាទទាំងអស់នេះគឺជាដំណោះស្រាយនៅក្នុងអ្វីដែលលោក បើសិនជាបងប្អូនស្ដាប់យល់ច្បាស់នៅបញ្ហាទី2ដែលខ្ញុំធ្វើអត្ថាធិប្បាយនេះសូមបងប្អូនខមមិនថាយ៉េសម្នាក់មួយផងបាទអូខេ OK bà. Chúng châu mà đào bánh hà tị bấy. Bánh hà tị bấy cứ cả làng đòi cắt ta bạc rịt than khẳng cây, bạc rịt than khẳng cây, sừng cung khẳng cây, sừng cung để dương ruột nữ. Bánh hà bị phốp lốt rừng môi có xong tốt cắt ta này bị phốp lốt đã bạc qua đòi bị bạch bị phốp lốt rừng môi có cực thoa mà chết chứng cực thoa mà chết có ai bằng co tới chỉ bánh hà bị phốp lốt bị bạch bị phốp lốt có ai bằng co tới chỉ bánh hà đôi chỉ bị bạch mê rô Covid đọc rầm bốn và anh ấy vì chỉ lạc là nạc sắc cò có việc bằng cầm bông tại bằng co bánh hà mà đòi dưỡng cực thoa mà chết đôi chìa thamay nắng dưa dương và chôm cho mỗi nâng cực tất chùm nốn khao phiu chết đàm chứng khao phiu tất chùm nốn thua áo bác bò và tế cam và chia là bó dương nâng cư chôn lịch chìa chá ra nằm bọn đài dương xung bây tại tì krong phân pinh đài chân nằm ní chiêng chân nằm nà nà tẹp ọc đài dương và chôm khăng cho mỗi nâng cực thật chùm nốn năng rưu mối có bạc rì than khẳng cây sừng cung khẳng cây đại dương chiêm mình nụ mình ế rùa nới khăn nông sừng cung năng và
chẳng bằng hà tị bay ní cứ chỉ bằng hà để cả lang à sai cho đó cả ta thằng cai thằng oh mà hái bằng hà tị bay ní để cả lang à sai cho đó cả ta thằng cai ní khiêm chăng chuẩn bị bom phô đồng niên tha có chỉ bằng hà đại bom phô đồng niên đừng khiêm dương mình ai thua ở với ban thằng oh dương anh ai thua với ban thằng oh dương mình ai tư to tăng chùm môi nâng thòm chết dương mình ai tư to tăng chùm môi nâng vị bắt này ca rết bắt mê rộ Covid đọc rầm buồn dương mình ai to tăng chùm môi nâng mạch chật hàn rưu sùng cung nơi khẳng cài vì bố dương rô nơi khẳng nông sùng cung bạch nà mùi bà háo dương cầm một ai miên sự mặt phiếp tư ủ tiêu ho tha chạy đón cao pì rừng bành hà tẹt tông chỉ mùi nâng sẵn kriêm bờ sân chỉ miên sẵn kriêm cao lang mau có dương ăn ai tư to tăng tục tô chỉ mùi nâng bành hà sẵn kriêm nâng bàn đài chẳng bành hà sẵn kriêm cru thò mà chết cả ta sẵn kriêm cả ta thò mà chết cả ta vị bạc vị phốp lốt rồi mỗi cái sự cung nơi hàng cái tiếng buồn chậm nói nắng vì ai bằng co tới chưa bằng há đó chỉ vật ở bờ dương chẳng bao giờ làm như nàng thiếu bờ sân chỉ phê là dương phải chom chỉ mỗi nắng bằng há và phê tị bay ní cỏ dương mình ai thưa ấy bàn đài dương mình ai tới cai prai nơi bằng há thò mà chết rồi mỗi cái bị bắt bị phục lố sừng kiếm rồi mỗi cái sự cung nơi hàng cái bàn chẳng tiết sao và tiết sao nơi khăn ông bà phê bánh hà thị bay ní đầm nó sai cứ miên tay lỡ khuôn ai anh ta đài và lỡ khuôn ai anh ta đài chứ mà đó sai khuôn ai và chung cáo sật thắt nơi khăn ông sật thà nạp hiệp đôi khí ní nẹ đợt tế kia mình hay thái chỉ bánh hà tê nẹ đợt tế kia miên bánh hà tê ở vậy đại dương của bông bà chôm nâng nẹ đợt tế kia ai mưa mình khơi mình bắt bò đào kê thì chẳng bê na đại viêm mình bắt bò đào kê rước bắt bò đào phật giáo kê ăn hai thà viêm chỉ bằng hà thì tái bờ sân chỉ bom phô đồng niên đồng thiêm dương bắt bò khăng mà đào khuôn dương hai thà bằng hà và chẳng đầm nó sai cứ dương trừ màu riêng vực hát nữ nó cũng đất rồi bỏ dương nhỉ vực hát nơi phép chỉ nhẹ đất nôm ở miền phép răng băng sầm rắp đất nôm chỉ vượt bỏ dương tầm một tiết nhỉ khi em là dễ bị phát cùng đất cứ khi em chăng là dễ ẩm phi tha sự thất nó không sự tha là phép muối nhẹ khác kia tha viên mình mến chỉ bành hà kê mình ạ này nhát áo cả ta thằng cái nắng bạc bò đó chỉ vượt bỏ kê tê chúng kê mưa khơi nhà vậy để cá lang nó khóc phai bị dưng rồi mùa nước thòm đá tu từ và chúng kê ai thiếu kiêm trăng là vậy mà chẹt lại nó bị vô vì ai chuyện của ta này chuyện từ xa bao phận ai sẽ đạp tư và bạn từ tôi gió cả thà bán hay thà mấy bạn mình bay nhá bảo việc cá lang chẳng cục rụp này chẳng hay đấy bạn là cú thà vì ai mình men chỉ bay nhá sản phẩm mình nuôi chấm nuối vì bữa nay bây là dương hai tháng bây chỉ bảy hai lô tra tại dương từ tua qua thả nó bị bảy hai bị ba bốn đó chỉ vượt bao dương hai dương từ tua qua thả bị bảy hai tại bữa sau nãy chỉ mình núm mình nè quạt mình từ tua qua à sai từ đời play chất thằng con ông quạt răng păng quạt miên phân nát cùng đất một suối chứ quạt mình ăn nhát ai cả ta thằng cài nó cứ ba bốn đó chỉ vượt rồi bao quạt tê chúng quát sầm lấp quát mình hay tha bảy hà tê bà quát mình hay tha bảy hà tê ủi ho tha khi ông chăng vậy tha thằng cài bạc châu được nóng đó nè hay bom phun từ tua qua rồi mình từ tua qua nó khi ông chăng lư ủi ho ủi ho tha nền nam mà nè đại kê này vậy đau bom phun ở khnề rồi mỗi cái kê chê bom phun ở khnề chúng bớt sân chỉ bom phun lư sâu nền nam mà nè này vậy đau bom phun ở khnề rồi mỗi cái kê chê dương kì mưa nghe dương chẳng ảnh nắng vi ác sẽ thật nơi khẳng khai tai dương lưu số vi ác nâng vi ác
thua ở bác bó ta đó ta đó ở rõm bó dưỡng đã thua ở dưỡng chư chấp rước vì ách mình bác bó dưỡng trăm trăm ta lứ ta mình bác bó đó ở rõm bó dưỡng mình thua ở dưỡng chư chấp và à sài ta lứ nó cũng đất là một suối nó bó bó đồng đi à sài ta lứ phép chết chỉ nạc đặc nôm phép mơ mắt phép răng băng bị khẳng khăn ông rồi bỏ dưỡng năng chất rồi bỏ dưỡng bị khẳng khăn ông năng thả ta dưỡng dưỡng ác này nhát ấy mê rốt khẳng khá quay và há đó khăn ông luôn rồi bỏ dưỡng rưu môi có mạnh và này dưới đo còn lại ní này dưới đo còn lại ní nhưng nấc khơi như tuốt sản với tu mùi rụp nẹ chất là sao mùi rụp có miên nơi khăn ông sử phá seven habit nâng đài khi ông plek chung mô quạt tới đời xa khi ông khát an sử phá như vậy quạt cao phí sẵn kriêm lộ lượng tí phí kê chắp quạt đạ cúc đời xa tại quạt kê chọt và can tha quạt chỉ chơi sắc sẵn kriêm và kê chắp quạt đạ cúc kê thưa tử đơn là cám nẹ tốt sẵn kriêm tu tần và chập đặt cục chập đặt khăn hơi thở tiền rồn đặc cam cướp chơi sắc sừng kềm tù từ cà bị chuyển đổi sừng kềm lục từ phía nè nửa nửa bài hàng lục hàng lạnh nằng phần tác nẹ chết là sao mà nẹ nắng cày bị chập sừng kềm quát quát chọc cục quát từ tua ca thôi tiền rồn đặc cam phần tác quát ai luôn nơi chỉ vật bao quát vàng răng bắn hãy chọn cách nơi ở đồng nạc cao này nơi không cúc nâng ca thua tiểu đồng cam nâng ban giang rồi lún hãy mình trong tập đoàn hôm quạt thêm tiếng bằng riêng ọc rung chơi sắc sừng kìm để cho cúc chú mùi nâng quạt nâng nơi không cúc nâng phòng đài quạt ọc rung phá chất quạt ọc rung phát cùng đất đoàn của quạt đồng bây ai quạt ai tục tôl nơi ca thua tiểu đồng cam nơi khăn ông phê là cầm bông sản xuất nơi luôn nơi khăn ông mình tí không kháng năng chắc có chlong phát ở năng và đối chứ nét đó là phê để có chlong phát tới nè hay chắn bò là miến sắp sai ông phê phiếp răng băng rồi bỏ quát hay nâng thơ anh ta quát có miên chùm này nơi khăn ông ca chui tại đó nè tu sần kìm đợt tay tiết ai luôn nơi khăn ông cũng nóng to su chlong cắt bàn yang rằng mòm nằng chẳng quạt miên tu sơn nạp mũi thà quạt miên tu sơn nạp mũi quạt miên à phát cầm đặt mũi để quạt prà nằng nơi khôn ca túc tốn mình ăn này nhát ao ca thưa tiền đồn được cầm nằng bạc bò rứt thưa ở quạt chui chạm quạt này dễ tha nét ai thưa tiền đồn được cầm lấy khi ban và sốt tô nét ai thưa tiểu đoàn cam lơ riêng cai là bậc nhom bàn, bàn tay nẹt mặt ai thưa tiểu đoàn cam đọc nhom bàn để nhom nó miền đây thà, nhom nơi thẳng thằng nồng nẹt ai thưa ấy riêng cai là bậc nhom chư chập, bàn tay nẹt mặt ai thưa ở nhom chư chập bàn nụ tề, vì sao người ta you can hurt my body nẹt ai thưa tiểu đoàn cam lơ riêng cai but you cannot hurt me bạn ta nẹ mặt ai thua ở cái nhóm chư chấp rứ từ đó là cam phải chất ở bậc nhóm bàn nội tề lúc miền đây thá nẹ chất ở xa mà nẹ nóng quát miền phía răng băng phải khang phải chất dạng khăng tớ quát ai ru nơi trong cắt tụ bay kia thua từ đó là cam lơ riêng cai rồi bỏ quát cả đói bạn ta quát ai nơi tốt tổ bàn hay phải chất ở bậc quát nơi ta răng băng đỏ đại mà mình tâm tập phần nó quạt thưa cạo bấm đường chai chai tại đó nè tôi là tây tiết ai quạt trong cắt hay to xú ọt mút nơi khăn ông cà pra để chết tại sao nằng chắc là dây tập lắm một vĩnh thà vẽ pon chỉ mới nằm panh ha à, đại ca lang ở sai tại đó cặp ta thẳng cái miền thò mà chết kêu thò mà chết sừng kiếm rồi môi cò à tẹt tông chỉ mới nằm bị bật bị phục lộ cái đấy rồi môi đó sừng cúng à đại dương ru nơi nó cái đấy nè chúng cả ta tỏ nó cứ dương mà ai thuê ban tới bị chụp ở vậy để cả là nó ban nó thì bàn tay dương tay thì ai cùng rắn nơi smart ở đây là bỏ dương riêng từ tua yộc riêng từ tua yộc ca bất tha ở vậy để cả là nâng ưu tiên ho tha không
không phải bắt chấp bản này cứ dùng bắt chôm chủ mối năng phải nhà ha cứu tập chủ nôn vị bắt covid đập làm buồn vị phục lô nó bằng phần này tại dương bắt tay dương lo bắt xa đã dương dương mình miền sừng kìm chứng được phải là miền phải nhà ha ao năng cả làm nằm nóng dương dương trời tại riêng từ tua vô tha việc cả làng hai dương riêng luôn nữ đòi phép chư chết đòi smart ở đây này ca kết với chủ miền hai hi riêng prom từ tua vô tha việc cả làng ở vậy để việc cả làng cứ việc cả làng chăng và chủng nu ao dương mau chư chấp chủng nu ao dương mau bạn tập chất chúng nó ai dương mà sad chúng nó ai dương mà theo cha mua mà ở ai chiên tại đó ca thưa ca sẽ là chất nào mối nữa chứ nhưng riêng mà từ tua vô tha vậy để cả láng cứ việc cả láng dương mình ai ta ham khoát mệt mình ai pleasing mệt mình ai cái đấy dương mình ai ham khoát vậy để khi bằng bị bắt thì phục lục để miền mê rộng này covid đập bổn bổn năng cả láng máu và dương ai ta ham khoát ban quan tai dương ai dương từ tua thật từ tua quá hay dương riêng luôn nơi đời phiếp bọt bèn từ tam cả lạ từ xa và hay nâng điện bọt bèn tam cả lạ từ xa hay vật hạt luôn ai nên không ca rộng bẩm nó sai ấy là ở xa là mấy cà pia luôn ai cà pia chỉ vật luôn ai nên không có xa là bọt luôn ai nâng ở miền phiếp là ở xa nhưng từ luôn nơi nên không sẽ than là phiếp thay cái từ bẹp ma bánh liêng à con liêng đai giảm an và hơi ở quay đài cứ tập chủng nón cả làng mà bỏ sân chỉ viên mình bạc bỏ đòi chỉ vật bỏ dương tê trọng sản bát ấy để bạc bỏ cả lòng mà vì dương ảnh những rộng bàn tiết bỏ sân là chỉ dương nơi miền chỉ vật và chẳng tập ổn nâng cứ sắp tay chỉ phát nát cùng đất dương hay thật phát nát cùng đất chụp chây phát nát cùng đất để chủng rung dương áo miền phép chư chạy tới mới cùng đất tiết dương trời tại răng băng dương trời tại bật mai như hạn đẹp tại tam ở vấy đã sừng cúm rưỡi mũi có bị phục lộ đại cùng bông tái và chôm và tăng ở ní cứ chia đầm nọ sải sầm rập bảy hà đại cát lang ở sải tại đồi cát ta thẳng cai đại chia phổ phết bảy hà tị bảy và nơi con ông cam vị thí sim đà ra thọc nơi để trời ní chớ sập mà vinh tặng bảy hà tị mũi đại bằng co lang đại khôn ái ở rắm chờ đất tổng lọt vào khuôn ấy, tàng phanh hà tí pí đài bằng co đài nẹ đợt tí đài tẹo tông cho mỗi nâng tổng lọt luôn nơi ế giả bắt thiếp mình sẵn mắt trăng rưu mối cơ tổng lọt khó trời à cặp kê giả bỏ nẹ đợt tí nâng tàng tổng lọt nâng tàng phanh hà tí bây đài ca lăng ở sài tạo đói cả ta thẳng cài cả ta thò mà chết sẵn kìm sẵn cung vì phục lộn nâng phanh hà tàng bây nhé cứ ở vấy đài đồng nọ sài và nẹ chùm nế bỏ dương nâng cứ tại anh ta ao bong phong đồng nghiên là trong nó cứ dương máu bằng bùng rắn nới nơi đo sai chỉ bị khẳng không khuôn dương chân từ đường này và đo sai bị khẳng không khuôn dương chân từ bờ sân chỉ việc bẹo phong chỉ mỗi nâng tùm lóp rồi mỗi cả khuôn ấy rắm rồi bao khuôn ấy chẳng dương trời máu vật hát được không cá cột cống chặt trái nhà rắm rồi bao dương cai đầm rơi nơi tùm lóp rồi bao dương plapro nơi tùm lóp plapro nơi phát cùng đất plapro nơi cắt và kệ nhà attitude rồi bao dương nấm đầm bầy chi viên được bành há để ai cả lang thật ngày một bàn bờ sân a chỉ mùi bành há nó về bằng co lang đời nẹt đời tây chẳng dướng cả tớ mau vứt hát để chia cun luôn ai ở tây mới cùng đợt tiết vì thi sát được không ca từ bờ sai tẹt tông chỉ mùi nồng bậc cô tặng lại nút ca cho cha xây xây hay nâng ở quấy đá dương ai nâng túc cắt cùng ai với cả lang thật ngày cào và nâng dướng mà ai clap đồ nẹt đời tây bán tại dương ai clap đồ luôn dương bàn bộ bánh ha để ca lang ở sài tây ta hàng cái đôi khi ban thì bỏ bằng mình tràn cua sầm này chẳng còn biết nơi tệ thật nơi lừa dương ở đây thật ta dương phụng rừng sao ở đây rồi bỏ dương chẳng mạnh dương riêng nơi không ca từ tu qua nơi riêng luôn nơi nơi không bị bắt này cũng bông ca lang nó chẳng mạnh phạt đồ bắt bay chẳng mạnh nắng nở sài tây lương bục cối mà nẹ này mà chẳng sập màu vinh nơi khán ông ca lược lang nơi bành, bộ phê này bành hà tiếng bay năng đầm nọ sài nốt, cứ nẹt để buồn rồi bỏ dướng, chỉ bị xét ngày nít khi ông bà xin đã đá gặp chồng, phạm nhà tại đò bong phô nọ kia đã thả, cứ vi chỉ vật bỏ dướng nè, vi mình men thà ta sài từ lừa quấy để ca lang nơi khẳng cai, đại chi cả ta cầm nọ nơi chỉ vật bỏ dướng, và nay thà ta dướng chao top chẳng mạnh, dướng tụt tôi chẳng mạnh,
dương kích dạng mạch, dương rộng đồng nó xa dạng mạch, dương bắt bàn dạng mạch. Và dương miên vị thi xa dạng mạch. Vì khuôn dương tranh tư năng. Tớp chia cả ta cầm nát nữ. Côn lập hiếp, hiếp chụp chí, nơi khá nông chịu vất. Càng nghĩa nâng ả chi vật cắm rồi bỏ dương tật hành mục. Và nhóm sừng khâm tha, cầm vị thi xin đã là thọc, cầm vị nữ vật thiên bật. Bảnh hạ bay vật hết hay nâng đồng nó xa ní. Miền chùm này nếu không ca thưa ai bóng phô nọc nế miền phát tùm nít một suối tơ mục mùi cùm đặt tiết dù đăng ẩm pi côl cá dù đăng ẩm pi ở quấy đây chì cà ta sầm khán đại bóng phô nọc nế nó trời thuộc ca ạ phì hoạt đọc xài hay nâng chưa chạy tha vì miền chùm này thưa ai bóng phô nọc nế nâng miền smart ở đây này tùm đồ khó trời. Vì bố chỉ vật ở bóng bóng phô nóng nên là nhóm viên sự thật nó không cần nắp đáy dương trên nè đó, trên nè tự tu khó trời đang xong mà đòi phía rồi. Mình mẹ nè đợt tây nợ tê. Thôi bóng phô nóng nên là miền phiếp trên nè đất nóm cao lăng tư môi cùng rợt tiết. Ta mà dạ cảm ơn tì xin ra thóc nơi đợt tây thế này nè. Và xông ọ cún hay xông bóng phô nóng nên là chùi sọc sái chạy chạy. Đời ca giả cá nơi không đầm bây thua ở cam vị thi xin đà thọc đầm lá ca tới bàn rồi luôn chương đi. Tỏ ta tiết bàn sông áo cuốn chụp nha chìa mùi được nhóm nơi không cam vị thi xin đà thọc nơi nơi tháng ngày chẳng sạp đà khảo về liên mạng bàm bài dục tỏ ta tiết. Xâm lạp ở đây trái ní ở đây trái xuống đây bà áo cuốn chẳng. Chẳng bà nhà hà tìm mối để cạc lãng ní cứ chìa bà nhà hà đại cạc lãng à sài đại khuôn dương chì nẹ bằng cạc về lãng à. Chẳng xùm nối xua tha bóng ôn ai chlốc bằng chăng ông pi chì vất được bó dương cần lõng màu thà ta ở quấy đáy nẹ nì bún được bó dương ở quấy đáy kru bằng vấp kru ta được bó dương gọt bàn tròn khrong ní. Ta vì bất chí trăm trâu rửa tê. Và ta vì bất chí trăm trâu rửa tê. Đại quát như vậy nâng ai. Chẳng quanh hai thì mỗi đại ca lang ở sài ta đòi khuôn dương chỉ nẹ. Chỉ nẹ bằng ca lang ní cứ viết ca lang ở sài ta đòi cất ta ở quầy khá hỏng bì khuôn dương nâng. Và tí mỗi cứ cất ta này à rầm rồi bỏ dương à rắm đài people bóng phôn tháng ngày môn bóng phôn châu rùm cảm vị thi The Power of Change bóng phôn nâng bàn sẽ đập khi nhóm thừa thả bãi tẹo phôn chùm mùi nâng cả ta này à rắm mùi chùm nuốn này và bàn tác ngày nít nhóm chăng lực là ứng tẹo tông chùm mùi nâng à rắm à vị chùm miến đài bằng co à dương bằng cả lang được bành hà đo cuốn ấy nâng à rắm chay chay à rắm mua mai à rắm khăn à rắm hăng xa đại ca lang chìa rươi rươi bị khuôn ai nâng và chẳng nợ phê đa mà nụ mà nẹ bằng co nợ phê đại quạt miên à rắm khăn quạt chả ơn ta xâm ra chất nâng bằng chanh sẽ cao mập hiếp tư tam à rắm rồi bỏ quạt đại khăn đại chèo chai đại mua mai đại hăng xa nâng và chẳng cứ bành hà nó lại cạn lắm đời xa tại con hôn ấy nè à rắm rồi bỏ con ở đây cục con à rắm con bán